פון וואס? פון אייער שרייבן. אוי, איך האב אסאך אסאך איך ווייס. א יארצייט דארף מען לייענען וואס איז נישט מער, וואס הייסט א יאר? אני מנסה להדליק את הטלוויזיה, אבל אני לא מצליחה. אז תבקשי ממנה. מריה מבינה איך להדליק את הכל. היה טלפון גילה. אז לא. נייט דאך א שניידער, אזוי נייט ער דאך. נייט און נייט א גאנצע וואך, פארדינט קדחת מיט א לאך. דאך. יא. דאס האט איר געליינט? אסאך, יא. זעצט זיך, איך קען אייך העלפן? ניין, איך העלף זיך אליין. דאס איז דער עיקר. דער עיקר מען זאל מאכן אלץ וואס גיכער, אט אזוי. אט אזוי. וואס איז דאס? אבסאלוט פילס, פילס. דארף עפענען באלד. נו, א מחיה וואס מיר זעען זיך. און איר זאלט מער ניט מאכן קיין קונצן און היטן זיך. היטן זיך. מיר דארפן אייך האבן עד 120 שנה. ווען איך וואלט זיך ניט געהיטן, וואלט איך געבליבן אין די וועלדער פון ליטע. פארשטייט זיך. איז אזוי, דאס איז ארויס יעצט אינגאנצן מיט א מאנאט צוריק. איך וועל דאס באקומען, איך וועל דאס אלץ, דאס איז זייער גוט. דאס איז איר וועט זיין אין יד ושם? ניין, איך וועל ניט באווייזן דאס מאל. איך וועל דאס באשטעלן דורכן אינטערנעט פון זיי, ווייל שלעפן קען מען ניט איצטער, שלעפן קאסט מער איידער שיקן. איך וועל באשטעלן און זיי וועלן שיקן און ס'וועט זיין, ס'וועט זיין אלס. יא, אבער דער עיקר שיקן איז דא וועגן אלע לענדער, דאס אינטערעסירט אייך דאך ניט אזוי. נו, אין יעדן פאל וואלט געווען פאר מיר זייער וויכטיג ווען עימיצער קען אריינסקאנירן אייערע ביידע סעקציעס דא וועגן ליטע, די הקדמה און די רשימה ליוצאי קאפען. וואס הייסט עמיצער? ניט געפינען, נו. איך וועל ארומזוכן. ארומזוכן. די מעשה איז אזוי, וואס מען שרייבן די אידעלעך איז אנדערע מאל אדער שוואך אדער גאר אין דער ערד. יא. איך קען זיך ערלויבן שרייבן וואס איך וויל. גאט צו דאנקען. איך קען זיך ניט און איך שרייב סייווי. ווי קען מען ניט שרייבן דעם אמת וועגן אזעלכע זאכן? ווי אזוי קען א מענטש זיך אנקוקן אין שפיגל אז אז ער לאזט זיך אפקויפן פון א מלוכה איבער אזעלכע זאכן? אבער דער שפיגל געקומען ביי אייך צו שפעט. ס'איז געקומען, איך געדענק ווען עס איז געקומען, דעם די וואך ווען די פאליציי איז געקומען זוכן די צוויי פרויען. ביז דעמאלט האב איך ניט פארשטאנען דעם גאנצן עסק, נישט פארשטאנען. ניט נאר ניט, איך וועל אייך זאגן, ניט גענוי, ביז דעמאלט האב איך געהאט א צוגאנג אז ס'איז ניט מיין געביט, מיין געביט איז אידיש, אידישע פילאלאגיע, און אנדערע זענען מומחים אויף דעם. אבער. איך האב געזען אז מען נוצט אויס די יודאיסטישע לימודים אויף צו פארדעקן די גאנצע פינסטערע קאמפאניע צו פעלשן די געשיכטע, איז דאס געווען דער טאג ביי מיר פונעם שפיגל אז מען קען ניט שווייגן און מען טאר ניט שווייגן. און איך האב געשטוינט אז אנדערע מיט זיכערע פאסטנס אין אמעריקע און קאנאדע און אין ישראל לאזן זיך אפקויפן מיט גארנישט, מיט א קאנגרעס, מיט א שיקסע, מיט א מעדאל, מיט א סובסידיע, ניט צום גלייבן אז וועגן אזעלכע זאכן זאל מען קענען אפקויפן, דאס איז געווען דער מיין נאאיווקייט, מיין. אפילו מיין חבר דער, ווי הייסט ער, דער פארטיזאן. אראד. אראד. איז דארטן געזעסן וויפיל. יארן לאנג. יארן לאנג נאך מיר. און ער געזעסן פון 1999 ביז 2006, דאס איז 7 יאר. און און וואס איין זאך געדענק איך זייער קלאר, אין זעקסטן יאר ווען ס'איז געווען אן ארטיקל אין רעספובליקא אז מען דארף אים משפט'ן, און איך האב געפרעגט די אנדערע דארטן, די ליטווינער וואס גיבן זיך אפ מיט יודאיסטיק, האב איך זיי געזאגט, איר קענט דאך נישט שווייגן, איר דארפט דאך פראטעסטירן, ע, ב, ג, זאווטרא, ריטוי, און אזוי ווייטער, האב איך איינגעזען אז ס'ניטא קיין איין ערליכער אין דער גאנצער סביבה. וואס איז ער? אבער אים האט עס אויך ניט געארט. דאס איז ניט צום גלייבן, יא. יא, האט ער געמאכט ניט וויסן. איך קען פארמאכן די טיר? איז איט אקעי טו קלאוז די דאר סאו ווי העיר הים? נא נא יו אר נאט. ניין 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 ניין, די טעלעוויזיע זאל ניט שטערן אייער שטימע. מיר שטערן? אה. איז איט פאסיבל טו קלאוז די דאר? יא. ביקאוז. טענק יו. ביקאוז ווי אר טעיפינג, יא? טענק יו. אה. טענק יו סאו מאטש. טענק יו סאו מאטש. בראווא. בראווא. וואס האב איך אייך געוואלט פרעגן? איר האט מיר אמאל גע. איך האב פארשריבן ביי אייך אמאל פורים פורים ניעקא נעטורים? יא. איז דאס געווען דער איינציגער משפחה'יגער קאמישער ליטוויש-אידישער זאג אדער ס'איז געווען אנדערע? דאס וואס איך האב געהאט ביי זינען אין דעם מאמענט. אהא. אבער ס'איז געווען אזעלכע זאכן אנדערע. ס'איז געווען, ס'איז געווען. אהא. איך וויל מיין קעפעלע זיך ניט מצייר אז ס'איז ניט ווערט זאל זיין מיין. יא, פארשטייט זיך, פארשטייט זיך, יא. אבער די אידעלעך, אה. איר האט געזען וואס זיי האבן געשריבן? געוואלד, געוואלד. האט ער דא. עס האט א זין דאס צו פארעפנטליכן און איך קען דאס פארעפנטליכן און אטאקירן מיט פארגעניגן. מען דארף דאס אויפדעקן, ס'איז אזא שאנדע. און דאס איז א חודש נאכדעם ווי די כאלעריעס האבן אים געשיקט פאליציי אז ער איז גאר שולדיג. ווער ער? מלמד. דאס הייסט דאס איז נאכדעם ווי די ליטווינער האבן קעגן אים געמאכט. אבער דאס איז נישט מלמד, מלמד האט. איין מאמענט, איך רעד וועגן דעם בריוו צום מלמד'ן. דאס איז דער בריוו צום מלמד פון די פאסקודסטוועס. אבער דאס איז אידעלעך. שרעקליך. אפשר ווייסט איר צופעליג ווער דאס איז? ווער איז דאס? ניין, ניין. אזעלכע קומען נישט צו מיר. און איר ווייסט פון וואנען דאס שטאמט גענוי? איך קען, איר ווייסט בעסער פון מיר. איך ווייס ניט. נו, איך ווייס גענוי איצטער. הערט מיט, ס'איז דא א בודזשעט איצטער אין ליטווישן אויסערן מיניסטעריום צו מאכן פארומס פון אזוי גערופענע ליטוואקעס, ליטוואק, הערט א מעשה, ליטוואק פארומס. זיי זוכן אידעלעך וואס וועלן שרייבן אזעלכע פאסקודסטוועס, מען פארבעט זיי אין די אמבאסאדעס פון ליטא אין ישראל, אין אמעריקע, אין ענגלאנד און אין אנדערע לענדער, און מען געפינט אזא טינוף, פארשטייט זיך מיט געלט, מיט כבוד און מיט נארישקייט, און די, איך רוף דאס אויף ענגליש אידענטיטי טעפט, זיי האבן גע'גנב'עט דעם ווארט ליטוואק, און זיי, די ליטווינער מלוכה, באשליסט וועמען זיי וועלן רופן א ליטוואק, כאילו מיר זענען שוין אלע לאנג טויט. אז שטעלט זיך פאר, איך וויל קעמפן פאר שווארצע רעכט אין אמעריקע, קען איך, אבער איך קען ניט זאגן אז איך בין אן אפריקען אמעריקען, איך קען ניט, איך בין דאס ניט. זיי איז דאס זיי גנב'ענען די ירושה צו מאכן פון דעם א און דאס מוז מען אויפדעקן פאר דער וועלט כל זמן עס גייט אן אזא מין אזא מין שרעק. נאר איר זייט געווען גערעכט וועגן אלץ און איך בין זייער צופרידן וואס איך לעב אין ענגלאנד צווישן גוטע גויים און און איצטער קום איך אין ליטע אלס א גאסט ווען ס'איז דא מיט א אידישער ארגאניזאציע א קאנטראקט קום איך אויף א וואך צוויי און אזוי ווייטער. ווער נעמט אייך אויף? דער דזשוינט. אין ווילנע. ניין, אבער דער דזשוינט איז פון פאריז, דער דזשוינט דיסטריביושען קאמיטי. ווייס איך. יא יא, אבער איך טו פאר זיי פארשיידענע ארבעטן פון צייט צו צייט, ניט אויף לאנג, אויף צוויי וואכן. למשל א סעמינאר פאר דער אידישער קהילה מאך איך, און א עטליכע מאל. איך נוץ דאס אויס אויך פאר מיין אקאדעמישע ארבעט ווייטער צו אינטערוויאירן די עלטערע אידן די לעצטע די זכרונות, אבער די ארבעט באשטייט אויכעט אויף א וואך ווען ניט ווען טרעפן זיך מיט אידישע גרופעס, זיי ארומפירן, דערציילן לעקציעס, און צווישן אונז זיין זייער קלאר זאל ניט אריינפאלן צו די כאלערעס צו ווערן פאלשע. ווי רעדט מען זיי אידיש? אויב עס אידיש אדער ענגליש, אויב עס איז מער ענגליש איצטער, מער ענגליש, יא. זיי קענען שוין ענגליש די יונגע? יא יא יא, זיי קענען אלע ענגליש די יונגע, און ס'איז דא ווייניג יונגע פארשטייט זיך, ווייניג און ווייניג וועלן און ס'איז דא נישט קיין ליטווישע אויך, זיי קומען פון פוילן און פון אנדערע. איר מיינט די אידן? יא, ס'איז דא, מערסטע זענען רוסקיאזיטשנע, און רוסקיאזיטשנע מיינט ניט נאר פון רוסלאנד, עס קען זיין ווייסרוסלאנד, אוקריינע, לאטוויע, פוילן, איז איר ווייסט ווער האט געמאכט זייער אן אמת'ע, די איינציגע אמת'ע שול אין ווילנע איצטער, כאטש איך בין א שטאלצער מתנגד, דאס איז דער חבדניק, ווייל איז ער האט אויפגענומען די רוסיש רעדנדיגע, יא דער, און איי. די חבדניקעס פאליטיש הארט אים ניט. גארנישט גארנישט, ער האט געכאפט נאך עימיצן צום מנין, דאס איז דער עיקר, איז פאר יום כיפור באקום איך פון אים א לאנגן בריוו אז ער האט געהערט אז איך וועל זיין יום כיפור אין ווילנע, און ער ווייס אז איך בין מחויב צו דאוונען אין אונזער שול, נאר אזוי ווי ס'ניטא ביי אים קיין כהן קען איך אים טון א טובה מיטן דוכענען, זאג איך אוודאי פארוואס נישט. א מצוה, א מצוה דארף מען פארשטיין. דער הויפט ענין וואו מיר דארפן זייער אייער אייערע עצות און אייער הילף איז צו מאכן אויף ענגליש א שטאל אייזערנע היסטארישע קאלעקציע וועגן די אלע ערטער וואו מען האט גענומען הרג'נען אידן איידער דער דייטש איז געקומען, מען ווייס אז דוב לעווין איז דאס איז דער איינציגער וואס האט דאס אויפגעדעקט באשריבן, וואו קען מען קויפן קאפיעס פון אלץ וואס ס'איז דא וועגן דעם ענין? ס'וועט אלץ זיין אייערע בשם אומרו, נאר מען מוז האבן וואס גיכער, ווייל דאס איז געווארן די נקודה וואס זיי פעלשן די גאנצע מעשה דא. די נקודה וואס ווען זיי האבן געמאכט דעם קאנגרעס אין יוני וועגן לאו, ניט צום גלייבן, די אמבאסאדארס אלע זענען געקומען, דער פאלאק, דאס איז א גרויסער זכות, דער א גוטער חבר מיינער, דער יאנוש סקאלאמירסקי, דער פוילישער אמבאסאדאר, ער טוט מיר א. א אמבאסאדאר וואו? אין ווילנע? יא, אין ווילנע. איז מיר זענען ביידע געזעסן צוזאמען, זאגט ער, דוד, דו האסט געהערט וואס זיי זאגן וועגן לאו? זאג איך, געהערט. זאגט ער, וואס זיצטו דא? קום מיר ארויסגיין צוזאמען. זאג איך, גוט. זענען מיר ביידע ארויס פון זאל. איז דאס מוז אויף ענגליש זיין אדער א אינטערנעט סייט אדער א בוך. ס'איז איצטערט צעווארפן דער מאטעריאל אויף ענגליש, ס'איז ניטא קיין איין ענגליש קיין איין ענגלישער מקור. איך וועל אייך זאגן, אין יד ושם איז דא א פאק פון מיינע זאכן אבער דאס איז אויף עברית אדער אויף אידיש. גוט גוט, אהא. און צו וועגן דעם איז דאס אין איין ארט אפגעזונדערט אדער? יא, ס'איז דא אונטן אין די, אבער איך קום דארטן זייער זעלטן, מיינע זאכן האב איך שוין געמאכט אין אוניווערזיטעט און דא און אין אמעריקע אוועקגעשיקט האב איך אלע זאכן, אבער. ס'דא מיינע אלע מאמרים. צי איז מעגליך ארגאניזירן קאפיעס פון די מאמרים אויף דעם ענין? אז עימיצער, און וויפיל דארף דאס קאסטן? איך ווייס אז, אבער איר פארשטייט, בלויז אויף דעם ענין אפזונדערן און מאכן קאפיעס פון אייערע ווערק. דערנאך, מיט אייער רשות, קען מען געפינען אפשר א פארלאג עס איבערזעצן און ארויסגעבן אייער קאלעקציע אויף ענגליש. עס מוז איצטער זיין אויף ענגליש, ווייל די מלחמות ווערן געפירט איצטער אויף ענגליש. הערסט אריין, איך האב גראדע געזאגט אמאל אז אין ענגלאנד, אין לאנדאן לעבט מיינע א שטיף-קוזין. א שטיף-קוזין, דאס הייסט א גליד-געשוועסטער-קינד. יא, א טאפלטע קוזינע, יא, וויגאדער, זי איז פון די פאמיליע וויגאדער. וויגאדער. אבער זי האט חתונה געהאט פאר דעם, ווי האט ער געהייסן, א גרויסער מאכער, איז ער שוין געשטארבן מיט א יאר צוואנציג צוריק, און זי איז שוין נעבעך אין די אכציגער. אבער זי. זיי פארנעמען זיך מיט דעם? ניין. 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 עס הארט איר, איך האב אבער ביי איר הארט אלצדינג די די משפחה. גוט, יא גוט. מיין משפחה איז וויגאדער. די וויגאדער זענען געקומען דער עיקר אין אירלאנד, און פון אירלאנד זענען זיי א טייל אריבער אין לאנדאן. ווער איז געווען וויגאדער? פון מאמע'ס צד? פון מאמע'ס זייט, יא. מאמע'ס צד. וויגאדער. און די מאמע אליין איז געווען וויגאדער? יא, געבארענע וויגאדער, יא. געבארען, אבער געבארענע מיין איך. געבארענע. וויגאדער. און א טייל פון די וויגאדער זענען אוועק אין אפריקע. און מיט יארן צוריק האט זיך א טייל פון זיי אוועק געפארן אין אוסטראליע, און דארטן זענען זיי גוטע אידעלעך. איך בין געווען צוויי חדשים א גאסט פראפעסאר אין מעלבורן אין מאי און יוני, געווען זייער טשיקאווע, דער קאנטראקט איז געווען צו לערנען א גאנצן סעמעסטער אבער אינטענסיוו, אריינגעקוועטשט אין צוויי, איך האב געפונען דארט אסאך אלטע ווילנער, ווילנער, ניט קאוונער. א סך פון יענעם טייל פוילן זענען אוועק אין מעלבורן נאך דער מלחמה, אריינגערעכנט א ריי פארטיזאנער געוועזענע, זשעלעזניקאוו, אברהם. אה, זשעלע, מיינער א חבר. אה, יא? איך האב ניט געוואוסט. ער האט גערעדט מיט מיר פינף שעה. אוי, ער קען רעדן און ער וויל. און קלאר. און זיין טאטע איז ער געווען א. יא. ער איז געבליבן א שטיקל בונדיסט, זאל זיין צו געזונט. בונדיסט? יא, יא, יא. זאל זאל זיין צו געזונט. מילא. זיין טויזנטער בונדיסט. יא, יא. און ער האט אנגעהויבן אונזער שמועס, ער האט געזאגט, דוד, איידער איר'ט מיר שטעלן אייערע פראגעס, וויל איך אייך דערציילן א שעה צייט וועגן קאניוכי. האב איך געזאגט, גוט, האט ער גערעדט, דערציילט זייער דייטליך און קלאר. ס'דא באלבערישקי. באלבערישוק. יא, דאס איז די שטעטל, אבער די פאמיליע איז באלבערישקי. אה, באלבערישקי. באלבערישוק. ער האט דאך ארויסגעלאזט א בוך. יא, אויף ענגליש איצטער. איך קען אים. אהא, עס איז כדאי אים צו זען. ער האט געשריבן א בוך וועגן. ער האט ארויסגעלאזן דעם טאטנ'ס בוך אויף ענגליש איצטער, מענדל באלבערישקי, און איך האב עס געליינט, איך האלט אז ס'איז א וויכטיגער בוך היינט פאר סטודענטן און פאר אנדערע. ערשטנס איז דא זעהר אסאך אמת דארטן וואס די ליטווינער האבן געטון אויך אין ווילנע און אין געטא, אלץ ווערט געשריבן ווי מען זאגט מיט א. יא יא, מיט אים ער איז געווען ביי מיר אסאך מאל דא אין שטוב, יא. איז אז זיין שוועסטער לעבט אין מעלבורן, דבורה, דבורה באלב, אהא, און און איך האב געטראפען א פרוי וואס איז ניט מער און ניט ווייניג קיין 99 יאר אלט, גיליגיטש, זאל זיין אבער די קאפע 100%, די פאמיליע איז גיליגיטש, איר פאטער געווען א ווילנער לערער, גיליגיטש, אוועק אין אויסטראליע גאט צו דאנקען אין 31. יאר, גוט געטון. זייער גוט געטון, און זי האט דערציילט פון די אנהייב צוואנציגער יארן אין ווילנע, וואס דאס איז היינט א יקר המציאות. הקיצור איך האב אסאך רעקארדירט דארטן פון עלטערן. אין די צוואנציגער יארן איז שוין ער געווען צרות מיט די ליטווינער. אבער זי דערציילט ווילנער אנהייב. יע, וועגן די פאלאקן אדער ליטווינער זענען געווען שוואכע נאך דאן. אבער אין ווילנע כמעט ניט געווען קיין ליטווינער. ס'איז געווען. ווייניג. זיי געווען פארמאכטע ליטווינער זיי האבן געהאט מורא. אבער זיי האבן ניט גערעדט ליטוויש אין גאס. ניין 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 זיי האבן געהאט מורא פאר די פאלאקן. יא יא יא. יא. א פוילישע יא. איך פרעג זיי אלע די ווילנער, איך זאג, איר קענט א ווארט ליטוויש? זאגן זיי, איין ווארט זאגן זיי, האבן מיר זיך געלערנט אין ניין און דרייסיגסטן יאר, קורווע, קורווע זשויע. קורווע זשויע. פאניאלע קורווע זשויע. יא, פאניאלע קורווע. פאניאלע קורווע זשויע. איז זיי זאגן אלע די זעלבע זאך, וואס פאר א שפראך איז דאס אז מען דארף גלייך רופן יענעם א קורווע? דאס איז ביי די ווילנער, באט דאס איז ביי די ווילנער. זיי זענען אויך ניט קיין גרויסע מאכערס. ניין. און דער וואס שטייט אין שפיץ פון זיי, פון די קהילה. וואו? אין ווילנע. אה, אין ווילנע, יא. איך, איך, ביים אנפאנג האב איך אים זייער געהאלפן. וועמען מיינט איר? אלפעראוויטש? אלפעראוויטש. אבער ער רעדט קעגן איצטער רעדט ער שטארק. אה. אבער בעסער שפעטער ווי קיינמאל ניט. ווי זאגט איר וועגן אונז אלע? איר ווייסט אין גאנץ ליטע איצטער זענען דא צוויי דריי אידן וואס ענטפערן און רעדן ערליך און אפען, דאס איז היינט אלפעראוויטש, חערסאנסקי. אה, דאס איז מיין חבר. ער קומט ביי חערסאנסקי, אלפעראוויטש, און איך האב מערע וויסקעס. און ווען איך בין דא זענען מיר דריי, איך העלף זיי מיט וואס איך קען, יא. אבער דאס זענען די. אלפעראוויטש איז געווען א גרויסער טרוס, און זיין טאטע איז געווען א קאמוניסט, און דאס נישט נאר א קאמוניסט, טאקע אין דאס, זיין טאטע האט ארויסגענומען ביי די אידעלעך די געלט אין ניינצן פערציגסטן יאר. יא, וואס הייסט ארויסגענומען? וואו? אה! פון דער סאוועטישער מאכט. יא, ער איז געווען פון אזוי, ער האט געוואוסט, יא. יא. נאר דער איינציגער וואס ווען ווען ער העט ניט זיין איז יא וועט שוין קיינער ניט. אדער נאר די פאמיליע ווייס ווי א פרוי איינע. קוקלאנסקי, אדוואקאטעסע. גוט אבער זי. ניין ניין, זי האט אירע קליענטן, זי טוט איר ארבעט אבער ס'איז ניט דאס. יא יא. דאס אלס מער. ס'איז דא נאך א גאנצע פאמיליע דארטן דא. פארגעסן. גראדניק? גראדניק, יא. יא. איך קען זיי אלע. דאס איז אלס מיינע גוטע באקאנטע. נו, פריוואט אז מען רעדט מיט גראדניק, פארשטייט זיך ווייסט ער דעם גאנצן אמת, דאס יא. אבער עפענטליך רעדט ער ניט, ער איז דאך א ביזנעסמאן דארטן. יא. איז אייגנטליך. איר זאגט איר ווילט מאכן א בוך. דאס בעסטע וואלט געווען איי א בוך פון אייערע זאכן, איבערגעזעצט אויף ענגליש, ארגאניזירט אויף ענגליש, וועגן דער לעצטער וואך אין יוני איין און פערציגסטן יאר, אין וואס מער שטעטלעך באגרעניצט אויף איין וואך, איידער דער דייטש האט איינגעסדרט זיין אדמיניסטראציע, וואס האט. פאסירט אין די פערציג אדער דרייסיג אדער פופציג מקומות. דאס איז היינט געווארן דער סלע המחלוקת. עס איז געווארן די נייע לייקענונג אז זיי האבן געמאכט א גאנצן קאנגרעס אין סיימאס צו לויבן דעם לאו. און אגב, זיי האבן אייך אטאקירט דארטן, פארשטייט זיך, זיי האבן געזאגט. דער אידישער געלערנטער דוב לעווין באשולדיגט אז לאו האט געטאן קעגן אידן איידער דער דייטש איז געקומען, זיכער. און אז קיין איין פאל איז ניט באוויזן. איר ווייסט ווער האט דאס געזאגט? דער גוטער חבר פון שלו, ראטשינסקאס. ראטשינסקאס, ער האט דאך מיר געוועלט א יאר ווען ער האט נאך. דא נעמט מען אים אויף. איך האב אים אויפגעדעקט דעם זעלבן טאג. איך האב גענומען א טאשמע פון זיין גאנצע רעדע אויף ליטוויש, וואס איך האב פארשטאנען 80%, און איך האב געגעבן דעם בעסטן איבערזעצער, באצאלט אסאך געלט, און אויף מארגן, איר קענט עס ליינען אויף מיין סייט, האב איך געגעבן אויף ענגליש יעדן ווארט אקוראט איבערגעזעצט. און דאס האט אים דעמאסקירט אז ער רעדט אינגאנצן אנדערש דארטן איידער ווי ער רעדט צו די אידעלעך. ער רעדט צו די אידעלעך, ווייסט איר וואס ער זאגט? האלאקאוסט סטאדיס איז מיי האול לייף, איי עם. יא, ער האט געמאכט פון דעם זיין קאריערע. זיין גאנצע קאריערע. ס'דא, און נאך א זאך, די אידיאט, מערסטנטייל זענען די שמעק מענער פון אמעריקע וואס מען קויפט זיי מיט א שיקסע, אבער ער וואס איז א שיינער, א קראסאוויץ מושינע, א יונגער, די אלטע אידענעס וואס קומען פון אמעריקע גיין זיי מיט אים אויף א לאנטש און זיי קומען דערנאך, הי איז סאו וואנדערפול, הי קעירס סאו מאטש אבאוט די האלאקאוסט, אידיאטן אידיאטן. דאס איז דאך אונזער צרה. יא. דאס איז דאך אונזער צרה. ניט ניט נאר פון היינט. היינט ערגער. פארוואס ערגער? אז ס'איז געווען נאך אסאך מער לעבן געבליבענע וואס האבן דערציילט וואס האט פאסירט, איז ניט געווען אזוי לייכט ווי היינט. היינט צו זאגן. היינט ווער איז געבליבן דארטן? ווייניג וואס געדענקען. איך פיר אלעמאל. ניט נאר דאס, די קינדער פון די געבליבענע רעדן שוין אויך ניט. ניט אפן. זיי ווייסן. אבער זיי רעדן ניט. יא, זיי רעדן ניט און ס'איז זייער ווייניג געבליבן. זייער ווייניג. איך האב א חבר'טע אין ווילנע וואס זי איז 98 יאר אלט, דאבקע יאניס פון זשעזשמער. אוי, זי געדענקט וואונדערבאר פון זשעזשמער, לידלעך פאלקלאר. איז זי דערציילט אזוי דייטליך און קלאר אלצדינג, אבער איר טאכטער וואס איז אויך א יאר 65 דערציילט דאס גענוי ווי די מאמע, דאס הייסט זי געדענקט דאך ניט, אבער אלצדינג ווייס זי. און זיי פארשרייבן דאס? איך האב פארשריבן זייער אסאך ביי זיי, דאס הייסט זיי זענען ניט קיין שרייבער אבער זיי האבן דערציילט אלצדינג. ווען איך האב געבראכט די אמעריקאנער וואס זענען געווען ביי ראטשינסקאס האב איך געבראכט דערנאך צו זיי און זיי האבן דערציילט, איז ביים אנהייב האבן די אמעריקאנער געמיינט אז דאס האב איך עפעס געמאכט א פאקוס דא, וואס האב איך, זיי האבן דערציילט ווי אזוי מ'האט געשאסן דעם 22 אויף די וואס האבן געפרואווט אנטלויפן. יא, יא. אבער ביי די אמעריקאנער איז דאס געווען דער שטארקסטער פונקט. וואס? זיי האבן אפילו ניט געוואלט לאזן איר זאלט אנטלויפן און לאזן אויף הפקר די זאכן און די, די זאכן, די זאכן, די זאכן. און די אלטע פרוי האט דערקלערט, ניין, זיי האבן אונז געוואלט אין א פאסקע צום טויט אריין, אריינפרעסן. איז, נו, איז דער, דער דזשוינט פארשטייט זיך, פארשטייט דעם ענין זייער גוט, אבער אויכעט איז שוואך און ווייניג. דזשוינט הארט ניט און ייווא הארט ניט. ייווא איז ערגער ווי הארט ניט. ייווא האבן זיי איצטער אפגעקויפט. ווען ס'וואלט געווען הארט ניט, הערט זיך איין, וואלט געווען שוין א מדריגה אז זיי הארט ניט. הדור הולך ופוחת. וואס האט פאסירט מיט ייווא? 20 יאר האבן פארשיידענע דירעקטארן פון ייווא, צו מען האט זיי ליב צו ניט ליב, זיי האבן געקעמפט פאר דעם אז ליטע זאל אומקערן די מאטעריאלן פון ייווא אין ניו יארק, און זיי האבן ניט דערלאזן אז זינגער זאל עפענען א פאלשן ייווא אין ווילנע און מאכן פון דעם רעקלאמע. דאס איז געווען סעם נאריטש, און דערנאך איז געווען אלען נאדלער, און דערנאך איז געווען קארל ריינס. אין דעם פונקט זענען זיי אלע געווען דאס זעלבע. איצטער ויקום אידיוט חדש, ער הייסט דזשאנאטאן ברענט, און ער איז געווען זייער מוצלח אין זיין פריערדיגער ארבעט, ער איז געווען דער פארלעגער פון יעיל יוניווערסיטי פרעס, ער איז א יאר 60, און ער קען ניט קיין ווארט יידיש אדער העברעאיש, זיין געביט איז סאוועטאלאגיע, ער איז אן עקספערט אויף רוסיש. א קיצור, ער איז דער דירעקטאר פון ייווא. דעם טאג ווען דער דוד כץ איז אוועק פון אוניווערסיטעט, האבן זיי אים פארבעטן אין ווילנער אוניווערסיטעט אין 2010 מיט א אנדערהאלבן יאר, נו מער ווי א יאר צוריק. זיי האבן אים געגעבן עפעס א honorary דיפלאמע, זיי האבן אים געגעבן כבוד מיט אלצדינג, ער איז צוריקגעקומען אין ניו יארק, אז דער וויכטיגסטער פראיעקט פון ייווא איצטער איז ניט צוריקקריגן די ביכער, פארקערט, מען דארף בויען א סניף פון ייווא אין ווילנע, אז און זינגעריס וועט מאכן פון דעם די באזע פון דערציאונג. ער וועט מאכן פון די פון יא. יפה, פרנסה, נו. פרנסה און דיפלאמע, א קיצור, איז א גרויסע מלחמה, איך האב עס פארשפרייט, און א דאנק פאר אייער בריוו, דאס האט געהאלפן זייער. איר האט אויך געשריבן א בריוו? יא. אה, איר האט געשריבן א בריוו וואס איך האב געבעטן וועגן א שכנות'דיגן ענין, אין שייכות מיט אוועקגעבן די ביבליאטעק און מאכן דעם צימער אין ווילנע, האט ייווא צום 23. סעפטעמבער היי-יאר, צו די 70 יאר, צו די, צום טאג פון ווילנער געטא ליקווידאציע, געבראכט דעם אויסערן מיניסטער פון ליטע אלס guest of honor. צו געבן כבוד, ניט די יידישע פארטיזאנער געבליבענע, וואס מען זאגט אז זיי זענען באנדיטן. א קיצור, מיר האבן שוין געמאכט יענעם סקאנדאל, ס'איז געווען אין אלע צייטונגען, ס'איז געווען אין ענגלישן פארווערטס, ס'איז געווען אין ניו יארק טיימס, איך האב געשריבן פיר, פינף ארטיקלען. דאס הייסט, זיי וועלן טון וואס זיי ווילן, אבער מיר מוזן ענטפערן, עס מוז זיין. אפרים האט זייער גוט געשריבן, מלמד האט זייער גוט געשריבן. אבער אין אמעריקע. מלמד איז לעצטנס געווען זייער שוואך, ס'גוט א. גוט אז מיט אים האט ער. יא יא יא, ער איז דאך מיינער א חבר, א לייב חבר, אבער די לעצטע יארן. נע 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 נע, אבער מען קען ניט פארגלייכן מיט די אנדערע, מען קען ניט. מען קען ניט, אבער. איך האב שוין געזען מיט וועמען ער האט צו טאן דארטן, ער איז דער איינציגער וואס רעדט קלארע דיבורים דארט. דאס איז יעצט. נו ווען האט ער ניט גערעדט? מיט דריי יאר צוריק האט ער ניט גערעדט און איך וואלט געזאגט געשפיגן אויף אים. ווען איז דאס? נאך דריי יאר ווייס איך. איך ווייס נאר עס הערט זיך איין. ער האט אזוי גוט גע. אה! ער האט גערעדט וואונדערבאר אין דעם אינטערוויו מיטן ענגלישן פארלען. ער האט גערעדט בעסער פון אלע. מ'האט געמאכט א אינטערוויו מיט מיר און מיט זוראוו און פארשטייט זיך מיטן צד השני, מיט דעם דירעקטאר פון ייוואו. און דערנאך האב איך געזאגט דעם זשורנאליסט פון ענגלישן פארווארד, פליז קאל מיסטער מלמד. איז מלמד האט געזאגט איין זאץ דארטן, די ניו דירעקטאר אוו ייוואו איז ווערי קוויקלי דיסטרויאינג די רעפיוטעישאן אוו ייוואו, איי העוו נאו מאר טו סעי. און דאס איז געווען די סענסאציע פון גאנצן ארטיקל. זיי האבן געשריבן דארטן היראו אוו די רעזיסטענס, פארטיזען, יא, איז גאט צו דאנקען, גערעדט קלאר. יא. ס'איז געווען א וויפיל? ערשטנס זענען מיר געווען צוזאמען אין איין אטריאד אין פארטיזאנשטשינע, ווייסטו דאך. פון די קאוונער. פון די קאוונער אין רודניצקאיא פושטשא. יא. און שפעטער ער איז נישט געפארן אין ארץ ישראל ווייל ער איז קראנק געווארן און זיין ברודער האט אים ארויסגענומען, א גאנצע מעשה. און שפעטער האבן מיר דא געארבעט, ער פלעגט יעדן טאג קלינגען אזייגער אכט מיט א פערטל, זאגן קום היינט האבן מיר דאס און דאס צו טון, דאס איז א מעשה פון פינף יאר, און מיר האבן דאמאלס גערעדט גאר געוויסע זאכן און געטון. שפעטער לעצטנס איז ער אראפ און אראפ און אראפ. נו, ניט יונג און כוחות. וואס כוחות? איך בין עכט ניט יונג. מיר זענען ביידע אין. אבער וואס איר טוט ביידע טוט קיינער ניט. וואס איר טוט ביידע. ניט ביידע. ס'דא ווייניג היינט. הערט זיך איין. זיין בוך וואס ער האט געשריבן שרייבט ער אז א דאנק דוב לעווינען נו פארשטייט ער איז ניט קיין היסטאריקער דאס זייט איר נו. ניין ער האט געשריבן וועגן זיך. אבער ער זאגט אלעמאל דוב לעווינס היסטארישע ארבעטן זענען דער יסוד. ניין דאס אלעמאל. דאס פארשטייט ער קיין נאר איז ער ניט. ניין ניין דאס. אבער איך האב אויפגעהערט צו רעדן מיט אים ער קלינגט מיר און איך זאג אים האלט זיך ווייטער פון מיר. ער האט געהאט א ברודער מלמד. אברהם. אברהם, ער איז געווען א ארנטליכער מענטש און א גוטער געלערנטער. ער האט זיך אויך אפגעגעבן מיט די זאכן? ווייניגער, ער האט זיך מער אפגעגעבן מיט מזרחי געשעפטן. אה, נו דאס איז עפעס אנדערש. יא, ער איז גוט, ער איז גוט. איין זאך וואס איז, ווי זאגט מען עס, ווער קען וויסען אין לעבן וואס וועט יארן שפעטער ווערן א סענסאציע? ווען איך קום אן אין ווילנע און ס'איז שוין דא אסאך נייע דיפלאמאטן, א נייער נארוועגישער פאסאל, א נייער עסטרייכישער, קומען זיי אלע צו מיר די ערשטע בקשה, דוד, מיר האבן געהערט אז דורך אייך איז אפשר מעגליך צו באקומען אן עקזעמפלאר פון קריים ענד פאנישמענט פון יוסף מלמד מיט דער רשימה פון די 3000 באנדיטן, און זיי זאגן אלעמאל מיטן זעלבן נוסח, דאס איז זעהר אן איידעלער ענין, אפשר קענט איר עס שטעלן אין א ברוינעם קאנווערט, און דער איגוד האט מיר געשיקט דרייסיג שטיק, איך ברענג צו טראגן גלייך, דאס איז זייער וויכטיג, ווייל. אגב, איך האב אים געהאלפן ביי דערביי, און ער האט גוט געארבעט. אבער ער דערמאנט אייך, ער זאגט אז איר האט אים געהאלפן. טאג און נאכט האט ער געארבעט, טאג און נאכט. יא. איצטער ליגט זייער קראנק א איד אין קאוונע וואס האט אסאך געטון צו דעם אויך, דאס איז יודל ראנדער. ראנדער. אבער ער האט געמאכט רשימות, געארבעט פופציג יאר. יא, ער האט געארבעט מיט אמאל אזוי און אמאל אזוי. אבער איז ער זייער קראנק. כ'ווייס א קיידאנער איז ער. יא, א קיידאנער. אלץ ווייסן. ער גייט ניט אראפ פון בעט נעבעך. און עס גיט אכטונג אויף אים א טאכטער פון א פרוי וואס האט געראטעוועט עמיצן פון זיין משפחה. א קיצור, מיט א יאר צוריק האבן מיר ביי אים געבעטן רשות צו מאכן א גוטע פאטאגראפיע פון זיין ביכל, זיין האנט געשריבענעם ביכל וואס ער שלאפט מיט דעם. וואו עס איז דא זיין רשימות וואס ער האט געארבעט, און ער האט געלאזען א צוואה אז דעם טאג ווען ער וועט ניט זיין זאל מען דאס פארעפענטליכען אין אינטערנעט, די רשימה זיינע. איר דערלייגט די רשימה? יא. אויף וואס שרייבט ער דארטן? אסאך פאמיליעס פון פארשידענע שטעט און שטעטלעך. דאס זייער גוט, אבער ער שרייבט ניט ווער האט געטאן און וואס. ניין. אה, דאס איז דאך. פארשטייט זיך, פארשטייט זיך. ניין, דאס ווייסן מיר. זיין א בוכהאלטער, האב איך אסאך אזעלכע בוכהאלטער. אבער מיר האבן גענומען מיט אים זיבן אכט שעה ווי ער קוקט דורך און דערציילט ווי ער איז נאך דער מלחמה געגאנגען אין פארשידענע שטעטלעך און אזוי ווייטער. וואס מיר האבן געקענט האבן מיר אנגענומען. יתוך לב, דאס איז עכט ברייט. יא יא. אבער ער זאגט די מעשה פון איש איז אזוי. מיינע אלצדינג וואס איך האב, 90% פון מיינע ביכער ליגן שוין אין די אוניווערזיטעט. ווען איר ווילט קומען אין א וויכטיגע זאך דא, דארפט איר נעמען אמאל א צייט. יא, איך אדער עימיצער, עימיצער, ווער ס'זאל זיך מיט, איך האב ניט קיין געלט צו בלייבן דא א מאנאט איצט, אבער עימיצער דארף דאס טון, דאס איז א מאכן א בוך אויף ענגליש, the first week or the last week in June 1941. דאס איז נישט וויכטיג, מיר קענען אריינפארן אין צווייטן מאנאט. אויך, אבער דער עיקר זאל זיין יענע וואך. איך ווייס אלע ווילן דאס ביי מיר. איך האב דאך געשריבן א יומן דאמאלסט, דער יומן. איז ארויס? ניין. פארוואס? פארוואס? איך בין אוועק אין וואלד, האב איך דאס נישט געטארט מיטנעמען אויפן וועג. פארשטייט זיך. און אין געטא האט די אידישע פאליציי געהאט מורא צו האלטן דאס. יא. איר זייט געווען אין קאוונע דעם 22סטן יון? דעם 22סטן יוני, 41סטן יאר. זיכער. וואס געדענקט איר פון די ערשטע שעה'ן פון די? איך וויל גאר נישט געדענקען. איך מיר האבן געלעבט אויף אין אידישן קווארטאל ווילנער גאס, ווילניוס גאטווע. ס'איז דא ווילניוס גאטווע, לייסערס אלעע און דאלקשוס, דאס איז אלץ אידעלעך. און און דארטן האב איך געהערט, איך האב געשריבן אין מיינע, ס'איז דא, איר דארפט קומען אין יד ושם אדער א צווייטן שיקן, פארשטייט זיך מען דארף מאכן א. א טאלק, א סדר. א טאלק, א סדר, ניט אלס איך וויל שפעטער זען וואס מען האט געמאכט פון די רייד. פארשטייט זיך, פארשטייט זיך. וואס? אבער דעם 22סטן איז שוין געווען עפעס קעגן אידן מצד די לאקאלע? זיכער! וואס האט איר געזען? ערשטנס איז געווען פאר דער ריי. פאר דער ריי איז שוין געווען. אבער דעם 22סטן אינדערפרי, זונטאג אינדערפרי. איך האב געהאט א טאגבוך, איך געדענק שוין נישט וואס איך האב געשריבן דאמאלס. יעדן טאג האב איך געשריבן. דעם ערשטן, נא, דעם ערשטן טאג, אדער איך ווייס נישט דעם צווייטן אדער פארן ערשטן טאג, דאס געדענק איך שוין נישט יעצט די טעג, האט דער ליטווישער פון ארמעי, וואס אים האט מען, די סאוועטן האבן אים געוועלט פארהאלטן, אדער שפעטער האט ער זיך ארויסגעדרייט פון זיי און ער איז געווארן דער מאכער, איך געדענק שוין יעצט נישט דעם נאמען, אבער אלע זאכן זענען דא אין די אוניווערזיטעט און אומעטום, הערט זיך איין, דא דארף מען נעמען א בחור אדער א בחור'טע און זיי אלצדינג ארויסנעמען וועגן די יד ושם, וועגן די ערשטע טעג טאקע. און ווי געפינט מען דאס אין יד ושם? דאס איז אין א באזונדערן? א באזונדערן? ניין, מען דארף. זיי שרייבן דאך, זיי שרייבן דאך וועגן יעדן איינעם וואס ער האט געשריבן. איז איך געדענק שוין נישט ווייל איך קום דארטן זייער ווייניג אין יד ושם. איין מאמענט. קען איך העלפן? יא. ענטפערן? יא, אה. משפחת לעווין? יא, דאס איז דוד. כן, מכירים אותך, אתה תמיד יודע להריח. כן. טוב, זה לא יעזור. לא, לא אומר חסר תקווה. לא. כן, בבקשה. נא גוטן אָוונט, הער ידען. גאַנץ גוט, יאַ. Yeah, don't worry, I'm fine either way. You know, anything you can do great and whatever not, don't worry, yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Me too, me too, me too. Yeah, so if it works out, I'm here, I'm here. Yeah. Yes, uh, it's not up to me, yes, as long as it... Uh, yes, yes. As long as it was such worth it. Or until, until the Rebbe says, Ahoy, פון דאַנען, יונגער מאַן! No, I don't know. Yeah. מיר זאָגט מען ניט יונגער מאַן. Okay, I'll be here. זײַ געזונט, I'll be here. Ah. הערט זיך אײַן, ער. מאָלאָדעץ, נו. מאָלאָדעץ. די מלאכים גייען ניט אַרום אויף דער ערד, מיר האָבן דאָך אַלע חסרונות, אָבער ס'איז דאָ זייער ווייניק פון אונז איצטער, איצטער, מען רעדט דאָך פון היינט, וואָס קעמפן פאַר דער זאַך, פאַר דעם אמת, ס'איז געבליבן אַ קליין הייפעלע. ס'איז אַלץ שוואַך, ווייל ער אַרבעט פאַר זיי און פאַר וועמען? פאַר? פאַר די אַמעריקאַנער. וויזענטאַל? יע. אבער ער ער טוט וואס ער וויל, ניט וואס זיי ווילן. ער טוט וואס ער וויל. און ער וויל גוטע. אבער זיי לאזן ניט צופיל צו. אבער ער רעדט זייער שארפע דיבורים. בעסער ווי אנדערע, אבער ס'איז ניטא קיין סך. אבער די טראגעדיע, וויאזוי ווען איך בין געפארן ספעציעל אין בריסל מיט צוויי וואכן צוריק צו זיצן די דריי טעג ביי זייער זייער קאנגרעס צו הערן וואס טוט זיך מיטן טאפלטן גענאציד, איך בין דאך געפארן הערן פשוט ניט, און איך האב געזען וואס טוט זיך, ס'איז דערגאנגען זייער ווייט, שרעקליך ווייט, אסאך גוטע נארישע מענטשן וואס האבן ניט קיין אהנונג וואס טוט זיך אין מזרח אייראפע, עס קלינגט אזוי שיין, איקוואליטי אוו אלל וויקטימס, איקוואל עוואליועישאן אוו טאטאליטאריען רעזשימס, און וואס איז געבליבן? איך וועל אייך זאגן וואס איז געבליבן. וואס איז געבליבן האבן זיי עס אזוי פארדרייט היינט, אז זייערע היסטאריקער קומען און זאגן אז ס'דא א קליינע הייפעלע מענטשן, ס'דא א דוב לעווין מיט א מלמד מיט אן אפרים זוראף און איצטער מיט א קאץ און א לאץ, און זיי זענען פאנאטיקער. זיי זיי זענען עקסטרעמיסטס. יא. פון אונז האט מען געמאכט ווילדע עקסטרעמיסטן, און פון דעם דאבל דזשענעסייד האבן זיי געמאכט גרויסע הומאניסטן. האב איך אנגעהויבן אינגאנצן אן קיין שום געלט פון קיינעם איצטער מיט די געפארן געטראפן זיך מיטן ווייס פרעזידענט פון יוראפיען יוניאן זייער א גוטער ענגלענדער, דעם ווייס פרעזידענט פון יוראפיען פארלאמענט איז אן ענגלענדער. און א מזל, מיט צוואנציג יאר צוריק בין איך געווען דער פארזיצער ווען ער איז אויפגעטראטן אין אקספארד, געדענקט ער מיר, האט ער מיר אויפגענומען צוליב דעם, נו, איך בין געזעסן מיט אים צוויי שעה, און ס'איז געגאנגען זייער גוט, ער האט פארשטאנען עפעס, איך האב אים געבראכט אן ארטיקל פון ליטע, איבערגעזעצט אויף ענגליש, וועגן דעם ענין פון. דער זיג קעגן היטלער איז גארנישט מיט גארנישט ווייל עס איז איין אקופאנט אנשטאט אן אנדער אקופאנט, זאגט ער, מיין פאטער איז געווען א וועטעראן, וואס הייסט אז ס'איז גארנישט? איך בין אריין מיט אים דורך דעם אז ס'איז גארנישט, דאס באזיגן היטלער מאכן זיי אינגאנצן צונישט, הקיצור איך האב אים ערקלערט אז דאס איז דער נייער פאשיזם פון די נייע עקסטרעם רעכטע וואס מאכן זיך פארן צענטער. איז דאס איז געווארן דארט די פאליטיק פון דעם די פאר רייט דעט סעז דעט איטס די סענטער. נו, דאס ביסל וואס איך קען טו איך, איך פארשטיי זייער גוט אז דאס איז א מינימום און דאס איז ניט קיין ארבעט פאר מיר, דאס איז אן ארבעט פאר ארגאניזאציעס, אבער אלע שווייגן און מען קויפט אפ אז מען האט אפגעקויפט ייווא אויף אזוי פיל, דער דירעקטאר פון ייווא, איך האב אנגעהויבן דערציילן פריער. האט ער געמאכט דעם אוונט פאר לכבוד דעם אויסערן מיניסטער, אזשובאליס, וואס האט גערעדט שרעקליך אנטיסעמיטישע רייד. אגב, זיי האבן ניט געוועלט מיר אויך איינלאדן, ניט מיט. ניין, דאס איז געווען פריער. פריער, פריער. אים שוין ניט. ער וועט אייך ניט איינלאדן. זיי האבן גע. די ליטווינער זענען זיינע. א קיצור, דער עקסטאז ארום ליטע איז פאר אים געווארן איצטער א גאנצער יובל. ער פארט אין ליטע אלע צוויי חדשים. דער פרעזידענט נעמט אים אויפעט, מעדאלן, מיידלעך, אלצדינג. א קיצור ס'איז ניט צום גלייבן. האב איך ארגאניזירט א בריוו פון פראטעסט פון די לעבן געבליבענע פון שואה אין ניו יארק, איז עטליכע האבן אונטערגעשריבן. די משפחה ראן, לייזער ראן'ס אלמנה, זי האט אונטערגעשריבן. ער האט דאך מיר געגעבן זיינע ביכער. אבער צוויי אנדערע, צום באדויערן, האבן זיי אפגעקויפט זייערע זין. ס'דא דזשעיקאבס און פאלעווסקי, איך ווייס נישט. פאלעווסקי ווייס איך. איז דעם זון וואס ער איז היינט א יאר 65, ווען מען האט ווען איך בין אוועק פון אוניווערסיטעט האט מען אים געבראכט זומער צייט זאל ער קומען אלע זומער, ער איז א דירעקטאר פון א מושב זקנים, קען אידיש פון דערהיים, און מ'האט אים געגעבן דעם טיטל אויף איין חודש אלע יאר פראפעסאר. איז דאס ביי אים געווען שוין ניצן, האט ער געבראכט זיין מאמע צו באגעגענען דעם אויסערן מיניסטער און צו ווייזן אז די געוועזענע פארטיזאנער זענען גליקליך אז ס'קומט דער ליטווישער אויסערן מיניסטער. פארטיזאנער? דאס איז געווען זיין, זיין מאמע איז א פארטיזאנערקע, יא. זי איז א וועטעראנקע פון די פארטיזאנער. איז ווי האט ער געקוקט אויף איר? איין מאמענט, עס פארשטייט זיך אז ס'שטיין די אלע אידעלעך, האט ער געזאגט ווי גליקליך ער איז און אזוי ווייטער, דאס איז די פארע פון מויל איז א פאלשע, אבער וואס דעם זון האט מען אפגעקויפט מיט כיבודים אין ווילנע, האט דער זון געבראכט די, איז דאס איז געווען פארשטייט זיך פאר אונז א גרויסער קלאפ, אבער אנדערע, לייזער ראן'ס אלמנה און אנדערע האבן. ניט נאָר זײַנען זײ ניט געגאַנגען, זײ האָבן אונטערגעשריבן קעגן דעם. לייזער ראַן איז געזעסן מיט זײַן ווײַב בײַ דעם טיש. בײַ שבֿע. יאַ. יאַ. זייער אַ וויכטיקער בריוו. דרײַ דורות, בת-שבֿע, די טאָכטער פֿייגל ראַן און די אייניקל דווינה ראַן. דרײַ דורות האָבן אונטערגעשריבן דעם בריוו, און דער בריוו הייסט Letter of Protest from the Leyzer Ran Family. כל הכבוד. כל הכבוד. אז קיין בריוו היינטיגע צייטן. עפנטליכע בריוו איז עפעס ווען אלע. נו זיי האבן עס געדרוקט אין דריי פיר צייטונגען און ס'איז עפעס. איין מאמענט, עס האט באוויזן אז ער וועט טון וואס ער וויל פארשטייט זיך דער דירעקטאר פון ייווא, אבער ס'וועט זיין א ברייטער אפקלאנג און עס וועט ניט אדורך שטילערהייט. איך האב אויפגעהערט צו שיקן ביכער צו זיי, שוין ניט היינט, נאר מיט פינף יאר צוריק האב איך געזען אז ס'גייט א בארג אראפ. אבער אז ליטע זאל ווערן דער הויפט דער הויפט ענין פון זיין לעבן, דאס איז ווער האט דאס געקענט גלייבן? דארטן איז א ליטווישע מיידל, זי איז דארטן די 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 געלט מאכערקע. עלא לעווין. יע. זי פון ירושלים איז אנטלאפן דארטן. איז איך פארשטיי אז זי האט מיר שוין מסתמא ניט ליב ווייל איך קריטיקיר זייער איצטער. מילא, מילא. מילא ס'איז דא אסאך אזעלכע. אסאך אזעלכע, דאס איז איר ארבעט. אבער זי פארשטייט דעם אמת כאטש? יע, זי ווייס א. האט זי געמעגט אים זאגען עפעס? ווייל אפילו וועגן געלט שאדט עס זיי שוין, געוויסע גבירים ווילן שוין ניט געבן. פון ש. ס'דא גבירים וואס די עלטערן זענען שארית הפליטה אידן. הערסט איין, מען דארף מאכן טאקע אזא דאס און איך קען אונטערשרייבן גוט. אזא בריוו. זייער וויכטיג. יא. ס'איז יא זייער וויכטיג. און אפילו מיין וועבסייט האט שוין טויזענט ליינער א טאג. דאס איז עפעס, ס'איז נישט זייער אסאך אבער. יא, ס'איז דא עטליכע. דאס איז דרייסיג טויזענט א חודש קוקען אלע טאג כמעט אין מיין סייט. איז הייסט עס א געוויסע קרן פון אינטערעס און פון פראטעסט איז דאס אזוי אזוי דאס איז מיט דאס א מחיה וואס מען זעט זיך ס'איז א מחיה. אבער צו דער זאך. צו דער זאך, יא. צו דער זאך. איר האט מיר געפרעגט פריער א פראגע וועגן די ערשטע טעג און אלץ. יא, יא. היינט געדענק איך דאס ניט. איך ווייס, אבער מיט וואו קען מען דאס אלץ געפינען? יא. דאס איז. דא דארף מען אוועק פירן א בחור. אויף א חודש. אין אין אוניווערזיטעט ס'איז דא א ספעציעל פאר מיר איז דארטן דא א. און איר וועט קענען מדריך זיין אביסל און. וואס? איר וועט קענען דעם בחור. אביסל העלפן, זאגן. העלפן, זאגן. ערשט מיר שווער צו גיין און אלצדינג, אבער. אבער איר האט, איר קענט א יונגן קאנדידאט דא אדער ניין? עימיצער וואס וואס שטודירט במילא האלאקאוסט סטאדיס, און דאס וואלט געווען פאר אים אדער איר זייער גוט. די וואס האלאקאוסט סטאדי געווארן ווייניג, זייער ווייניג. איך ווייס, זייער ווייניג. איך ווייס דאס אליין. און וואס די פאסקודניאקעס האבן פארדרייט האלאקאוסט סטאדיס איצטער, עס ווערט ראטשינסקאס'ס האלאקאוסט סטאדיס וואס מיינט דאבל דזשענעסייד האלאקאוסט, מ'האט עס שוין אויפגעהערט רופן דאבל דזשענעסייד, איצטער הייבט מען אן רעדן די טו האלאקאוסטס. וואס הייסט די אונזערע און זייערע? און זייערע, יא, יא. די סאוויעט האלאקאוסט און די נאצי האלאקאוסט. און און די ריינע ליטווינער לעטן און עסטן זענען נעבעך אריינגעפאלן צווישן די צוויי האלאקאוסט. מען קען, איך האב א פעטער וואס פלעגט זאגן א מיכאלישקער, מען קען ברעכן. ברעכן המן טאשן. יא. איז די מעשה אזוי. מען דארף אנהייבן מיט קליינע זאכן, אבער ווערטער. אין יד ושם איז דא מיינער א גרויסער, אבער נאך מערער איז דא, נישט קיין סאך האב איך ארויסגענומען פון יד ושם, איך טרוי זיי ניט. וואו וועט דאס זיין? אין מיינע וואס איז דארטן דא אין. אוניווערסיטעט. אין אוניווערסיטעט אין. און ס'איז דא א האלבער צימער איז דא מיינער, און מען קומט יעדן צוויי מאנאט און מען נעמט צו פון מיר. אמאל איז מיין צימער געווען פארכאפט, קומט איך אייך ווייזן וואס איך האב דארטן, פון צבי בראון, ווייסט איר, מיין חבר. קען איך העלפן? רגע רגע, העלפן. אבער זעץ זיך קודם, מיר וועט זיין בעסער אז. ניין קיין מעשה'לעך צו דערציילן, אלע מיינע מיין וויכטיגע מעשה'לעך איז פארשריבן, וואס איך רעד יעצט איז קען שוין זיין מיט א מיט א מיט א עק וואס איך מאך זיך ניט וויסנדיג, אדער איך גיב צו. דאס איז היסטאריע פון קאוונער געטא. די אלע ביכער געהערן צו צבי בראון. און נעכטן איז איינער געקומען דאס נעמען, שפעטער זאגט ער ניין דאס איז ניט פאר מיר, אבער איך וועל אייך געבן א אנדער ספריה, דאס הייסט א ביבליאטעק וואס זי וועט דאס איבערנעמען. אבער וואס אפשר איז דא צבי בראון איז דא דא אומעטום זיינע געשריבענע ער איז א פילאסאף אבער געווען א פארטיזאן צוזאמען מיט מיר ארויס אין די וועלדער. אין די וועלדער אפילו ער האט קיין מאנטל ניט געהאט איך האב אים געגעבן מיין טאטנס מאנטל. יא. איר געדענקט מ'האט געזונגען וועלכע ניט איז יידישע לידער צווישן די פארטיזאנער? יע, פארוואס ניט? וועלכע? איר דערמאנט זיך אין א לידער אפשר? פייער, מיר זינגען לידער, די נאכט איז טייער, מיר זיינען ברידער. ווען דער פייער פארלאשן ווערן, קומט אויס דער הימל מיט זיינע שטערן. ארום דעם פייער איז גוט צו טאנצן, דאס זאל דיר נישט געשען מער. נאך עפעס האט מען געזונגען? אה, מ'האט געזונגען אסאך. וואס נאך געדענקט זיך אויף אידיש? ווייס איך, יעצט געדענק איך ניט ביי דעם מאמענט, ווייל מיין מיין קליינער מח האלט יעצט אויף. זאכן וואס איך דארף האבן טאג טעגליך. יא. און די איבעריגע זאכן האב איך זיך אפגעלאזן פארוואס איך האב געשריבן אסאך וועגן דעם. דאס איז רושקע די פארטיזאנקע. פארוואס ווייז איך אייך דאס? איך וויל געפינען וואס מיט איז. וואס איז דאס? השומר הצעיר, דאס איז יא. ס'אלץ פארטיזאנער געוועזענע. חיים גאלינער געשטארבן מיט א יאר צוריק. הזקן צריח. וואס וויל איך אייך ווייזן? איך ווייס אליין ניט. המומרים, דאס איז א בוך. אט איז דא איינער מאיר ילין. אהא. מאיר ילין. ער איז געווען א יידישיסט, ער איז געוועזן א. יא יא, איך געדענק. דער געטא קעמפער און שרייבער חיים ילין. איר האט דאך אלט אידיש. יא. איך וויל נאר וויסן וואס איז דאס זיין אונטערשריפט. חיים ילין. יא. איר קענט אביסל דערציילן פון אייער חבר וואס דאס איז געווען זיינע ביכער? מיין חבר איז פון פון ווארשע, ער איז געווען א שומר הצעיר אין ווארשע און אנטלאפן אין צייט פון וועלט קריג, געקומען אין ליטע. ווי האט ער געהייסן? צבי בראון, הערשל, הערשל בראון. איר זייט אוועק אין פארטיזאנקע צוזאמען? יע, כ'האב אלע געזאגט, כ'האב אים געגעבן דעם טאטנ'ס מאנטל, ווייל ער ער האט נישט געהאט קיין טאטן און קיין מאמען, ער איז געקומען בארוועס און נאקעט פון ווארשע. ווען איז ער אנגעקומען אין ליטע? ער איז אנגעקומען אין ליטע אין. אין 41, אבער איך האב זיך באקאנט מיט אים אין 43. וואו? אין קאוונער געטא. און ער איז א שמוצניק און איך בין א שמוצניק, שומר הצעיר'ניק הייסט עס. יא. ער האט זייער גוט גערעדט פויליש און רוסיש און עברית, זיך אפגערעדט. און לידער און אלצדינג, אבער ער איז געווען שוין א האלבער היסטאריקער, ער איז געווען עלטער פאר מיר מיט פינף יאר, און דאמאלס איז געווען אסאך יארן, איך האב זיך אסאך געלערנט פון אים. ס'איז אויף אידיש, אידיש קענט איר דאך ליינען, איז דעם בוך וויל איך אייך געבן. שכח. חיים ילין, איי ניין, אבער דאס האט געשריבן חיים ילין'ס ברודער, און א ברודער שרייבט איז דאס נישט אזוי גוט, אבער ס'איז אינטערעסאנטע זאכן דארט נאך, איר קענט ארויסנעמען פון דא אסאך זאכן, און ס'איז אויף אידיש. א דאנק. אט האט איר. שכח. א גרויסן דאנק. איך וויל זען אויב עס איז דא עפעס נאך אזעלכע זאכן, עס איז דא עטליכע. דא זעה איך ס'איז דא צוויי זאכן, און איר קענט דאך זייער גוט העברעאיש היינט. יא יא. בעסער ווי מיט. נו ליינען אוודאי. הנהגה, הנהגה דרכיה ואחריותה, דאס איז די איי דאס איז וועגן די ווי די אידן האבן געמאכט פאר זיך אין יענע שטאט אדער שטעטל געמאכט ארגענעזאציע, הנהגה, הנהגה הייסט די די פירערס, די פירערשאפט. נו, ער געווען א. אה, דאס איז טאקע וועגן ליטע, וועגן ווילנע, און וועגן קאוונע ווייסט איר זיך. יא, דאס קען איך אייך א גרויסן דאנק. העברעאיש קענט איר דאך שוין. אוודאי, יא. וואס הייסט א קלייניגקייט און א קלייניגקייט. געווען א יאמאנאשער אירקע. Any Old Iron, Anthony Burgess. אהא. וועגן זאלכע אונטערשריפט אלסדינג, אזוי ארום קען איך אייך דאס געבן. אפשר איז דאס ניט א וויכטיגער בוך אדער ניט, אבער איך האב. פאר מיר איז אלצדינג וויכטיג צו ליינען, ס'איז אינטערעסאנט אלץ אויף דער טעמע, יא. יעצט אזוי, וועגן, איך האב אייך געשיקט, אוי, כ'האב גאר פארגעסן, איר געקראגן פון מיר די היסטאריע פון לעצטע געדענק שוין מיט א האלב יאר צוריק האב איך אייך געשיקט. היסטאריע פון? אויף ענגליש טאקע. א בוך פון אייך? נישט קיין בוך. ניין. זייטלעך. זייטלעך, יא. האב איך באקומען די זייטלעך פון דער ענציקלאפעדיע פון שואה פון אייער ארטיקל ליטע, דאס האב איך באקומען. ניין, ס'איז געווען אסאך מער. אה, ניין, ניין, נאך ניט. מיינער א חבר האט מיר געהאלפן אייך אוועקשיקן, אפשר איז ניט אנגעקומען צו אייך. איי איי איי. ווייל ער האט קיינמאל ניט גע זיך אומגעקערט צו דער ריי. פארוואס זאג איך אייך דאס? ווייל איך האב געטראכט דאמאלסט איר זאלט פארשטיין מער ווי וואס איר הערט היינט, ווייל די ביכער וואס מ'האט געשריבן האט מען געשריבן מיט פארשטייט זיך, עטליכע יאר צוריק, און נאך צענדליגער יאר. ווען ס'איז געווען פריש און מ'איז געווען יונג און. איז דא היינט אז איר הערט פון מיר און פון דעם, דאס איז שוין. נו, ס'איז אלץ וויכטיג אבער ס'א. וויכטיג, וויכטיג, אבער מען דערציילט וואס מען געדענקט און וואס מען וויל געדענקען. דאס הייסט עס ניט ערנסט. דאס איז א פארטיזאנער, דער בוך פון די אידישע פארטיזאנער, צוויי טאמען האב איך אזעלכע. וואו קען מען דאס קויפען אזא היינט? אין ספריית פועלים אין תל אביב. קען מען דאס קויפען? אויב זיי האבן נאך. אויב זיי האבן, גוט, איך וועל פרעגן. ווייל דאס אלץ גייט, פארוואס גייט דאס? דאס אויף עברית וועט אייך. ווארדא בראון דאס העלפט ניט. עס איז דא א אונטערשריפט בלייבט דאס די פאמיליע. האלט איך דאס טאקע פאר די פאמיליע אדער געבן אין אוניווערזיטעט אויף זיין נאמען צבי בראון. מיר האבן געארבעט מיט אים און דאס אויך א פארטיזאן יצחק ליפשיץ. דרך שלשה גטאות ליער הפרטיזנים, דורך דריי געטאס איז ער געקומען, יע, ער און זיין פרוי. איך. איך וויל אייך זאגן אז איך האב דא אסאך זאכן און איך טראכט סערטיפיקאטן דאס נישט, אבער דאס איז א אידישע פארטיזאנקע פון ווילנער געטא. אה. זעלדע, אהא. זי א בוי באבע געווען. אתם פה. כן. מצאת אותנו. יגעת ומצאת. כן, נו מה? נו. אתם מתקדמים? יש מה להגיד? מיר ווארטן וועטשערע. כן? יע. צובייסן עפעס אביסעלע. מה, הייתם אוכלים משהו? א קלייניקייט, פארוואס ניט? מה? א קלייניקייט. ער ער עסט כשר'ע עך. איך בין נישט כשר, איך בין א וועגעטאריער, אני צמחוני. אן הערינג, אן הערינג. מה? אני צמחוני, לא אוכל בשר ולא דגים. אין לי לא בשר. לא ולא. זה כבר הדור השביעי במשפחה שלנו, אבל אני האחרון. אז אנחנו גם. יודע, אני לא זוכר. אוכלים לא בשר ולא דגים. בראבו. רגע. אפשר דא ניטא קיין נאמען. אדער איך עס ניין, ניטא. אלצדינג וואס איז געווען פאר צבי בראונען, דאס האלט איך פאר אים, און איך גיב דאס אוועק אין יא יא. אין תל אביב. ווי למשל איר קוקט אזא ביכל, פארשטייט איר די העברעאיש? פארשטייט זיך, יא יא, איך ליין העברעאיש א גאנצן לעבן. א גאנצן לעבן? יא. איז לעבט געזונטערהייט. יא. אה, דאס איז אלע גוטע, אלעקס רידזשונסקי און דער שרייבט און דער שרייבט, אבער דער עיקר די ווילנערקע אליין, די זי שרייבט וועגן זיך. אה, דאס איז זייער אינטערעסאנט, א דאנק, א גרויסן דאנק אייך. שכוח. יא. דאס האב איך געטראכט. אוי, זי שרייבט די Germans Guild. אבער איך מיין דאס ארבעט ניט, איך וואלט אויך געמאכט א קאפיע פון דער ריי. גוט, איז א אנדער מאל, אבער מ'דארף אלצדינג מאכן מיט א מיט א מיט א פלאן. איר איר קענט ניט איר אדער איינער פון אייערע איז דא א געוויסע פארבאנד פון אייך וואס קען דינגען דא א בחור? איצטער איז ניטא, מען דארף מאכן א אפליקאציע און קריגען די פאנדן, איך בין איצטער גארנישט, איך האב ניט קיין שום ארגאניזאציע, מען דארף האבן עימיצער וואס האט אונטער זיך א ארגאניזאציע אדער א פונדאציע, און דאס קען מען זיכער געפינען, ווייל עס איז דאך א זייער א קלארער צוועק, דאס איז ניט קיין מטושטש'דיגער ציל, דאס איז א. וואס איז מיט אייער אכציג יאריגע חבר'טע? וועלכע? וואס זיצט אין. איר האט מיר איינגעלאדן צו קומען צו איר. אה, גאט צו דאנקען, וואס אכציג? ניינציג! ניינציג, גוט, נאך בעסער. אכציג איז צו יונג פאר מיר, האב איך ניט וואס צו רעדן. זי איז. אין ארדענונג, יא. זי ליידט פון עלנד, דער עיקר. פון איינזאמקייט, אבער וואס קען מען טון? אבער זי שרייבט ניט א איגרת. שרייבן בריוו ענטפערט זי. ניין, דאס איז גארנישט קיין בריוו, אבער זי האט ניט ביי זיך קיין ביכער אויף פויליש אויף רוסיש? ווייניג, ווייניג. דאס וואלט געווען פאר איר, דאס וואלט געווען א מצוה ווען עימיצער זאל איר עפעס לייענווארג ברענגען. בכלל איז די עלנד ביי איר די גרעסטע צרה. זי פלעגט דאך פארן אלע זומער אין ווילנע כדי צו פירן די טורס פון געטא און דערציילן וועגן פארטיזאנער, און זינט זי קען ניט צוריק פארן איז געווארן איר לעבן אסאך. אבער אירע אנדערע חבר'טעס זענען געבליבן דארטן. געבליבן דארטן און מען נוצט איר אויס, פארשטייט זיך. זי האט געמוזט מאכן אסאך פשרות, וואס רעדן וואס ניט רעדן, און זי פירט ארום, זי זאגט, די פאניע אין ווילנע, אז כל זמן זי לעבט דארף זי ארומפירן די באזוכער אין ווילנע אין געטא, און אויף פאנאר, און אויפן פארטיזאנער באזע, אין די דריי ערטער, און דאס טוט זי זייער גוט און ערליך. יא, איך קען איר. זי איז געגאנגען מיט צוזאמען מיט מיר אויף, ווי האט עס געהייסן, אנפאלן צוזאמען, פאר אלע אטריאדן נעמען צוזאמען. איך האב זיך געבעטן ביי איר זי זאל דא קומען, זי האט נישט געוועלט. וואס, וואוינען, לעבן? יא. זי האלט אז דאס איז איר שליחות דארטן, אז דא וועט זי זיין א אלטע אידענע, און דארטן קומט מען צו איר פון דער גאנצער וועלט, ווייזט מיר די געטא, ווייזט מיר די פארטיזאנער, איין זאך, די געטא און פאנאר ווייזען אפשר אסאך היינט מענטשן, יידן יונגערע, אבער די פארטיזאנער באזע וואס איז געבליבן די זעמליאנקעס, טוען זיי פארשטייט זיך די מלוכה אלצדינג עס זאל פארשווינדן וואס גיכער, און כל זמן פאניע איז דא ווייזט זי גענוי און דאס איז יא וויכטיג דאס דאס איז עס. יא. אפשר דערמאנט איר זיך נאך א לידעל פון פארטיזאנקע? נא, יעצט. נו, אויב עס האט זיך דערמאנט. יעצט ניט, אפשר, דאס דארף דאך זיין אין. אן אנדער שטימונג, יא. היינט האב איך געטראכט צו רעדן מיט אייך וואס איר גייט טון. וואו פארט איר צוריק? איצטער פאר איך אין ליטע אויף א וואך און דערנאך אין ענגלאנד אהיים. צו זיך אהיים אין וועילס, איך האב זעהר א פשוטע ארבעט דארטן. דאס איז זייער גוט אז ס'איז א פשוטע. יא יא, איך קום אהיים און איך קען שרייבן און ליינען און טון אסאך זאכן, איך האב ניט קיין שום טענות. איך ארבעט אויף עטליכע ביכער וועגן אידיש, איין בוך פאר אן אקאדעמישן פארלאג, פאלגרעיוו מאקמילען, וועגן געשיכטע פון אידיש, איז דאס ארבעט איך דארטן, און א בוך דערציילונגען אויף אידיש ענדיג איך אויס איצטער, עימיצער האט געמאכט א ענגלישע איבערזעצונג, און וועגן די זאכן פיר איך אן מיטן וועבסייט, דאס טו איך אויף. וואס איז וועבסייט? מיין אויפן אינטערנעט, דעם דיפענדינג היסטארי, קעגן דער ליטווישער רעגירונג. איר האלט עס נאך אין מאשינע אדער איר האט שוין אויף פאפיר? ס'איז אלץ אין מאשינע, ניט אויף פאפיר, אבער ס'איז שוין דא דארטן טויזענטער זייטלעך מאטעריאלן פון די לעצטע דריי יאר. דאס הייסט א וועלט מיט דאקומענטן דארטן, ווי אזוי זיי פעלשן וועגן דער געשיכטע, וועגן דער קאמפאניע צו בייטן די געשיכטע. נאר פארשטייט זיך אז אויב עס וועט ניט זיין קיין שטיצע וועט עס ניט קענען אנגיין, אבער וואס איך האב געזאמלט איז דארטן דא, און מען טוט וואס מען קען. למשל דער גאנצער ענין איצטער פון בריסל און די דעקלאראציע איז צום באדויערען איז מיין סייט דער איינציגער וואס קעמפט קעגן דעם. וועגן וואס? בריסל? בריסל, די יוראפיען יוניאן, וואס זיי ווילן מאכן דעם טאפלטן גענעציד זאל זיין די אפיציעלע געשיכטע פון, איז איך פארשטיי ניט, וואו זענען אלע אונזערע היסטאריקער און פראפעסוירים? וואס האבן זיי מורא? ניט נאר מורא. פאסט זיי ניט, פאסט זיי ניט. זיי אינטערעסירט דאס ניט. זיי ווייסן ניט וואסערע שלעכטע זאך דאס איז פארן אידישן פאלק. פארן אידישן פאלק און פארן היסטארישן אמת און פאר אלע גוטע זאכן. יא. איז דאס איז היינט, עס נעמט ביי מיר אסאך צייט, און דאס איז עפעס א מאראלישע חוב פאר די אומגעקומענע, ווי קען מען דאס פארשווייגן? מען מאכט פון די באנדיטן העלדן און פון די קרבנות באנדיטן, מען פארמישט און פארדרייט, איז דער וועבסייט דיפענדינג היסטארי דאט קאם, דארטן קענט איר זען אלץ וואס מיר וואס מיר פאלגן נאך און ענטפערן און אזוי ווייטער יא. אבער ס'איז ניטא קיין, איר קענט דאך ניט טון אלצדינג. איך קען ניט, איך קען ניט. דאס איז עס. אבער איר האט ניט א ארום זיך. די ליטווינער זענען געגאנגען איינער נאכן אנדערען צו מיינע אמאליגע קאלעגעלעך אומעטום, איך האב געהאט למשל אין לאנדאן אסאך די בעסטע קאנטאקטן וואו איך האב אליין געמאכט דעם דאקטאראט אין יוניווערסיטי אוו לאנדאן, איז מיט א יאר צוריק. איז געקומען די ליטווישע אמבאסאדע צו זיי מיט 100,000 יעוורא סובסידיעס און קאנגרעסן און קאנפערענצן, און פארשטייט זיך מען זאל ניט האבן צו טאן מיט מיר. זיי גיבן אויס א וועלט מיט געלט, מיט א מלוכה איז זייער שווער. איז דאס איז געווען לאנדאן. איצטער ייווא, אפגעקויפט, אפגעקויפט דעם דירעקטאר פון ייווא, אינגאנצן אפגעקויפט. הייסט דאס אז ס'האלט שמאל אויפן געביט פון אידיש. דווקא אידיש האבן זיי באשלאסן, זייער כיטרע, דאס איז זינגערס איז אידישע קאפ דא, אז אידיש איז א געביט וואס לוינט זיך פאר זיי, זיי קענען זאגן ווילנע געווען דער גרויסער צענטער פון ייווא, אז דאס איז אנדערש פון. ער קען מאכן פרנסה פון דעם. פרנסה און נאציאנאליסטישע ליטווישע, און די אידישיסטן זענען אזוי איינגעוואינט אז אלע האסן אידיש, לאכן פון אידיש, או, די ליטווישע מלוכה האלט פון אידיש, משיח'ס צייטן, אין יוני איז געקומען סוצקעווער'ס צוויי טעכטער, צוזאמען מיט די מענטשן פון בית ווילנא, און זיי האבן געהאלטן אזעלכע רעדעס ווען מ'האט געשטעלט דעם טאוול, אז אברהם סוצקעווער, מ'האט דאס געשטעלט זייער הייך אז קיינער זאל דאס ניט זען, נאר דאס האבן זיי ניט באמערקט, זיי האבן נאר גערעדט וועגן דעם אז די ליטווישע מלוכה איז די ישועה פון סוצקעווער'ס פאעזיע. א קיצור, דאס איז א וועלט מיט געלט גייט אוועק אויף דעם אלעמען, איצטער גייען זיי מאכן א גרויסן קאנצערט פון ישראל'דיגע מוזיקער אין ווילנע פון סוצקעווער'ס לידער. נו, דאס איז גוט פאר ליטע, עס קומען אידעלעך. קומען אידעלעך, גיבן אויס געלט און רעדן קעגן אונז. איז דער לעבן איז קורץ און די יארן לויפן, איז איך קאנצענטריר זיך אין דעם וועבסייט אויפן אינטערנעט איצטער אויף דער דעבאטע אין אייראפעאישן פארלאמענט ווייל דארטן זע איך אמת'ן פראגרעס. דאס הייסט, ביי זיך וועלן די פאשיסטן טון וואס זיי ווילן אין ליטע און אין לעטלאנד, דאס איז זייער קלאר, אבער אין יוראפיען פארלאמענט טאר מען דאס ניט דערלאזן. איז ס'איז שוין דא א גאנצע ריי ענגלישע דעפוטאטן דארטן, אביסל דייטשישע און עסטרייכישע וואס העלפן שוין קעגן דעם. מען טראכט צו מאכן א דעקלעראציע אין יאנואר צו די 70 יאר פון וואנזעי קאנפערענץ וואס זאל דערמאנען בפירוש די Prague Declaration און ארויסגיין קעגן די Prague Declaration of Equality of Nazi און סאוויעט איז כאטש וועט זיין א צווייטער צד, מער קען מען ניט האפן, דער צד השני, דער אמת, זאל האבן דארט אויך א ווארט. א שאד די צייט מיט זיי זיך צו הרג'נען. יא, א שאד די צייט מיט די ליטווינער צו הרג'נען, אבער אין יוראפיען פארלאמענט איז ניט א שאדן, ווייל מיט די פון די ענגלענדער און די פראנצויזן און די דייטשן און די אנדערע, מען זאל ניט אדורכלאזן דארטן די דריי באלטישע לענדער מיט זייערע רעוויזיעס אין דער געשיכטע, דאס האלט איך איז וויכטיגער. יא, דאס איז וויכטיגער. דאס הייסט, ביי זיך וועלן זיי טון וואס זיי ווילן, דאס איז קלאר, אבער אין יוראפיען פארלאמענט און אין דער ברייטערער וועלט, און עס קומען, עס איז איצטער ארויס א נייער וויכטיגער בוך פון א פראפעסאר פון יעיל, א פראפעסאר פון געשיכטע, טימאטי סניידער, און עס הייסט Bloodlands. אפרים האט געשריבן זייער א שארפע גוטע רעצענזיע אין הארץ אויף ענגליש וועגן דעם. דאס איז א געלערנטער פון אמעריקע וואס ער דערנענטערט זיך צום טאפלטן גענאציד. ער זאגט אז ס'איז נישט די זעלבע זאך, אבער ער האט געשריבן וועגן די זעקס גענאצידן פון 1933 ביז 1945, און וואס שטעקט דערין. ער איז געווען 10-15 מאל אין ליטע, מיט דעם געגעבן גרויסע סובסידיעס און ארכיוון און אלצדינג, און דאס האט געווירקט, פארשטייט זיך. עס ווירקט. א מענטש, ער איז א ניט קיין איד, ער איז א דרויסנדיגער, עס פאלט אים ניט איין אז עפעס שטעקט אין דעם א השפעה אויך אויף זיין טראכטן. אבער מיר אסאך האבן געענטפערט, מיין רעצענזיע גייט ארויס אין א צוויי וואכן ארום אין דעם East European Jewish Affairs זשורנאל, און אפרים'ס רעצענזיע איז געווען אויסגעצייכנט. מען ענטפערט, דאס הייסט אין וועגן דעם ענין אז מען דארף עס אויפדעקן, אבער איך בין מסכים אינגאנצן אז די כוחות מיט די ליטווינער איז ארויסגעווארפענע צייט, אבער אין European Parliament איז זייער, און אין די General Western Historiography, דאס איז יא ווערט עס. אבער הלוואי זאל דאס זיין ניט איך, עס דארף קומען אנדערע וואס האבן היינט פראפעסארן פון געשיכטע, פון ארגאניזאציע, איינער וועט קומען און וועט וויסן פון דעם וואס צו מאכן, אבער. יא, דאס. איז דערווייל איז דערווייל דארפט איר טון וואס איר טוט פאר אייערע זאכן, און ס'איז טאקע שווער צו זיין אין אלע געשעפטן אויסגעמישט. יא, יא, נו. אבער אין ענגלאנד בין איך כאטש פערזענליך גליקליך, דארטן איז רואיג, א מחיה, חברים, נו, אלץ, איך האב מיין ביבליאטעק, איך האב. איך האב אייך אמאל געשריבען ס'איז ניט אנגעקומען דער בריוו צו מיין די משפחה וויגאדער, איך האב אייך געזאגט. יא יא, איך האב זיי געזוכט דאכט זיך. אפשר האט איר איך האב איך האב דאמאלט טעלעפאנירט עימיצן. יא. איך געדענק שוין ניט, א פרוי. א פרוי, יא. יא יא, דאס איז מיט א פאר יאר צוריק געווען. זי איז אין מיין עלטער. יא. און מיר האבן זיך דורכגעשמועסט אין טעלעפאן. איר ברודער, יא. מיסטער וויגאדער וואס האט געשריבן מיט מיר ביכער און מעשיות און דאס. אה, מיט אים. און זיין טאטע איז געווען א אנקל פון מיין מאמען. ווער זענען געווען בכלל די וויגאדערס פאר דער מלחמה? זענען געזעסן אין א שטעטל וועקשנע, וואס פריער איז דאס דארט איז געווען וויגאדא, וויגאדער, וויגאדא, איך ווייס ניט ווי, איז די פאמיליע נאמען איז געווארן וויגאדער, א טייל איז געפארן אין אפריקא, און אנדערע זענען געפארן דורך ענגלאנד אדער דורך אירלאנד, זענען געבליבן שטעקן אין אירלאנד אדער ענגלאנד און אין אפריקע, און היינט איז שוין פון אפריקע זענען אנטלאפן אין אוסטראליע. האב איך א קוזין וואס הייסט וויגאדער, און איך שרייב זיך מיט אים, זיינע קינדער זיינע אייניקלעך קומען דא צו מיר, און זיי ציוניסטן, מעשיות, חזות, אבער ניט אזוי צוקראכן ווי די די אידן אין ענגלאנד, אידן אין ענגלאנד זיי קאלטע מלאכים. קאלטע, קאלטע, יא. ענגלישע חיות רופן זיי די מזרח, די אמאליגע מזרח אייראפעאישע אידן אין ווייטשעפל פלעגן זיי רופן ענגלישע חיות די ענגלישע אידן, עפעס אן אנדער מין בריאה, אנדערע ברואים. קאלטע, קאלטע בלוט. יא. בלויע בלוט. יא. נו, בכלל דארטן איז אסאך קילער, יא. איך האב דאך איינעם א גליטש קוזין וואס איז וויגאדער הייסט ער עכ איז ער א א שופט. האב איך געזען ס'איז ניטא וואס צו רעדן מיט אים. ער פרעגט מיר גלייך ווייסט וואס טוט איר? זאג איך, איך בין נישט געקומען צו דיר רעדן וואס מיר טוען, מיר זענען ביידע פון די זעלבע משפחה, און ווען דו וואלסט געבליבן אין ליטע וואלסטו געווען אזוי ווי איך. האט דיין עלטער זיידע אוועקגעפארן? מיין עלטער זיידע איז אויך אוועקגעפארן, אבער איך בין געבליבן. איר געדענקט אין קאוונע האט איר אלס יונגל געהאט צו טון אויך מיט רבנים, מיט פרומע? יא. וועלכע? או, מיין זיידע, דוד לעווין. איך האב וועגן אים א גאנצע פאפקע. ווער איז דאס? דוד לעווין. א רב? ניין. ניין. ער איז א זון פון א רב. אוי, איך האב די גאנצע מעשה זיינע. זיין טאטע געווען א רב אין א שטעטל אין ליטע, איך זאג יעצט נישט געדענקט, מיט א וואך צוריק האב איך יא געדענקט, איז דער עיקר וואס ער האט געטון, דאס איז וויכטיג. האט ער פארנומען די גאנצע זיינע זאכן מיט מיט אידישע געשעפטן, וואס איז געשעפטן? נישט געשעפטן נאר אידישקייט. אין א געוויסע מאס האט ער געטון זייער וויכטיגע זאכן, אבער יעצט וויל איך רעדן נאר וועגן א עקסטרע זאך וואס ער האט אויפגעטון. ער האט געשריבן א בוך, און דעם בוך האט ער ארויסגעלאזן אין ענגלאנד, ער האט געהייסן וויגאדער. ניט איין בוך, איך וועל באלד ווייזן, איך האב דאס אין יענעם צימער, אסאך, עטליכע אין דאבלין און עטליכע אין לאנדאן און עטליכע אין נארוועי, און די איבעריגע אין אפריקע, און אסאך ביכער פון די האב איך באקומען. יעצט אלצדינג גייט עס אוועק, ווי איך האב אייך געזאגט דארטן אין אוניווערזיטעט. מיט מיינע ביכער. מיין חברים'ס ביכער, און דאס איז שוין איבעריגע. דאס וועט שוין ארויסגיין אין תל אביב, ווייל דא איז שוין נאר גענוג. און דאס איז געווען די אונטער די, ער האט דאס געהאלטן ביי זיך אין שטוב מיין חבר דער פראפעסאר בראון, און כ'האב דערציילט די טאכטער איז געקומען, געבראכט מיר זיינע וויזיטקעס, מען זאל אריינגעבן אין ייווא, זאג איך גוט איך וועל דאס מאכן, ער וואלט עס געמאכט מיט מיר אויך די זעלבע זאך, ווען איך שטארב אוועק פריער פאר אים. איז. לאנגע יארן. נו גוט, איז, אבער מען דארף טון, אלעמאל דארף מען טון. און ס'איז דא אין אמעריקע הרב גפן, דער צונגען אין אטלאנטא, ער איז געווען א חבר מיט מיין זיידן דוד לעווין, א שוואגער אפילו, יא יא, זיכער, אפילו געהאט. מאמענטא, מאמענטא, מאמענטאטא, אפא, אפא, אט אזוי. אזוי נייט א שניידער, אט אזוי נייט ער דאך, נייט און נייט א גאנצע וואך, פארדינט קדחת. אני מצב רוח טוב, ודאי שאתה לא מפריע לי. אתה באת לקחת את החבר שלי? עוד שעה, טוב. אני אתן לו קודם כל לאכול, הוא רעב. בבקשה, בבקשה. אָט אַזוי נייט אַ שניידער. אָט אַזוי נייט אַ שניידער. יא. פיין. Me, luckily I have a big reserve tank, don't worry. זארג זיך ניט. יא. See you later. שכוח. Okay, bye bye. יא. האלא? יא, שוין געזאגט, זיי געזונט. יא. ווי קומען איך נעמען? ער וועט קומען אין א שעה ארום, גוט? א שעה ארום, גוט. ווייטער גיין. יא. איך וועל נאר ברענגען אן אנדער באטארייקע צו דעם אחרייקע. א סעקונדע. איך פינד ניט וואס איך רעד היינט איז דאס ווערט. יא, ס'איז אלץ ווערט. איין סעקונדע, איך קום באלד.